Governu sei transforma diploma ministeriál ba dekretu governu, bazeia ba sapa matríkula tuir Kódigu Munisípiu molok publika iha Jornál da Repúblika. Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Manetelu, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin halo audiénsia ho Komisaun D Parlamentu Nasionál iha salaun GMPTL, kinta-feira, loron 10 fulan Jullu tinan ne'e. Ha'u aprova tiha diploma ministeriál ida. Haruka ba Prezidénsia Konsellu Ministru atu ba publika Jornál da Repúblika. Mas tuir asesór jurídiku sira iha Prezidénsia Konsellu Ministru katak sapa matríkula ne'ebé atu aplika ne'e labele ho de'it diploma ministeriál, tenke ho dekretu governu. Tanba ne'e haruka fila fali ona ba ministériu, ami-nia asesór jurídiku sira haree hela para transforma ida be diploma ministeriál ba dekretu governu para fila fali mai. Se bele avansa diploma ministeriál karik. Enkuantu governu aprova ona diploma ministeriál ida kona-ba sapa matríkula nian, no hahú tinan oin sapa sira-ne'e sei troka hotu, no sei uza kode ba kada munisípiu, nune'e fasil identifika kareta ka motorizada sira bainhira hetan dezastre ruma. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.